אזוי דערנענטערט מען זיך יעצט רבותי צו אזעלכע פייערדיגע טעג. קומט א טאג תענית אסתר, איר ווייסט די ערשטע זאך, איר געדענקט די משנה ברורה ברענגט אראפ, ברענגט דעם לבוש, אז פארוואס פאסט מען היינט תענית אסתר? אלע צומות פאסטו אבער ביסט נאכנישט אויסגעלייזט געווארן, ס'איז נאך אין די חורבן, י ז בתמוז אסור בטבת תשעה באב צום גדליה, ווייל דו ביסט נאכנישט אויסגעלייזט געווארן פון די אלע זאכן, אבער תענית אסתר איז שוין געווען די ניסים, שוין געווען נהפוך הוא, וואס פאסטו היינט? פארוואס פאסטו? פארוואס פאסטו היינט? זאגט דארט אין משנה ברורה וועגן דעם לבוש, ווייל מרדכי הצדיק האט דעמאלטס געפאסט בשעת מלחמה, ברענגט ער משה רבינו האט געפאסט ביי מלחמת המלחמה, האט ער געפאסט דעמאלטס, און ער האט געפאסט, און בזכות און בזכות דעם איז געווען ניסים, מען האט תשובה געטון, מען האט תשובה געטון, מען האט געשריגן, עס איז געווען ניסים. דערפאר האט מען מתקן געווען חזל צו פאסטן, ווייל מען זאל געדענקען לדורות אז ווען א מענטש איז אין עת צרה, אויב יתענה וישוב אל ה' בכל לבבו, וועט ער צורייסן די גזירה פונקט ווי ס'איז דעמאלטס געווען. דאס מיינט דאס איז די סיבה פונעם פאסטן. צו באווייזן אז ווען א איד שרייט בעת צרתו דער רבונו של עולם העלפט אים, אם ישוב אל ה' בעת צרתו, דאס איז די סיבה, זאלסט וויסן זאלסט וויסן א גאנץ יאר, אז ווען אין יעדן עת צר, אז מען שרייט צום אייבערשטן, און מיט דעם צורייסט מען אלע גזירות. דא נאך א טעם וואס דער מגיד האט געזאגט פארן בית יוסף, יא, די קב הישר ברענגט עס אין פרק צדיק ט', צדיק ז', ברענגט עס אין צדיק ז' ברענגט ער אז מגיד האט אים געזאגט א מורא'דיגע טעם אז היות עס קומט פורים אזא פייערדיגע טאג, פייערדיגע טאג, ביום שמגיע י ד אדר, להיות ישראל שמחים וששים בו על תוקף הנס, שעשה הקדוש ברוך הוא בהמן וברשע ובבנו ובשאר שונאי ישראל, אז זה נקרא שמחה של מצוה, ועל כן אמרו רבותינו זל, חייב איניש לבסומי בפוריא, האט דער מגיד אים געזאגט אזוי, והנה יש לחש, פארוואס איז דא תענית אסתר? ווייל והנה יש לחש, פן! פן על ידי ריבוי האכילה ושתיה ושמחה ובאין ישראל לידי חטא, זאל נישט אנקומען חלילה וחס לידי חטא, פאר דערפאר לכן הקדים הקדוש ברוך הוא התענית, האט דער מענטש מקדים געווען דעם תענית, לפי שהתענית איז סגולה להינצל על ידי התענית מן החטא, זאל נישט אנקומען קיין שום חטאים, ולא יהיה כח לשטן ולקטרג עליהם, ולהביאם לידי חטא מחמת ריבוי אכילה ושתיה. און מסיים מיט דעם שטיקל די קב הישר זאגט וטוב אז ס'כדאי מען איז דא א פזמון תענית אסתר און דא א פזמון די פזמון ביי די סליחות איז במסיים מספר דארטן זאגט מען ביים סוף שמע תפילה בעבור תפלה טאר מען מכוון זיין בעבור תפלה אז זאל נישט זיין קיין שום חטא נישט בין אדם למקום נישט בין אדם לבריות וטוב לכוון כשיאמר פזמון במסיים כשאומרים שמע תפילה בעבור תפלה צריך לכוון שלא יבוא לידי חטא ועוון חס ושלום על ידי ריבוי אכילה ושתיה ושמחת פורים ווייל די סליחות ותחנונים שאנו אומרים בחניפיא בזה אנו מעוררים זכות מרדכי ואסתר. יעצט גייט ער אריבער אביסל זאגט ער וואס איז דאס דער טאג תענית אסתר? זאגט ער לכן הערט אויף אנהייבן אביסל דעם לשון זיינע, איז דאך דא די באקאנטע סגולה וואס די קב הישר ברענגט אויף תענית אסתר, יא? שרייבט ער אזוי אנהייבן די שטיקל, ער זאגט לכן יושבי כפרים צריכים גם כן להיות בחבורה קדישא בבית הכנסת ביום תענית אסתר ווייל ס'איז א גרויסע טאג אויף תפילה זאל נתקבל ווערן, לכן יושבי כפרים צריכים גם כן להיות בחבורה קדישא בבית הכנסת ביום תענית אסתר כי יום זה הוא מסוגל מאוד שיקבל תפילותינו בזכות מרדכי ואסתר, דער טאג איז גאר מסוגל, מ'רעדט דא אויף תענית אסתר. איז ער ממשיך, וכל מי שצריך רחמים על איזה דבר שצריך להתפלל, ייקח פנאי לעצמו ביום התענית אסתר, זיך נעמען צייט, ביום התחילה מזמור כ"ב בספר תהילים על איילת השחר, ער זאל זאגן דעם איילת השחר, בדור שחזל די אסתר וואס איז נקראת איילת השחר, און ער ענדיגט דאס, ואחר כך ישפך שיחו לפני ה' ער זאל זיך אויסבעטן וואס ער דארף. ווי ס'דארף רחמים, ויבקש בקשתו, אויף זיין שפראך, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, זאל בעטן דעם אייבערשטן אויף זכות מרדכי ואסתר אשר בזכותם יעשה לו הקדוש ברוך הוא ויפתח לו שער הרחמים ותקבל תפילתו ברצון. גייט מען אהער, זאגט ייקח פני לעצמו, גיב נישט א כאפ, למנצח על יצר, אה, כ'האב נאך נישט געזאגט על הילד, האסט על הילד, למנצח על הילד, ייקח פני לעצמו, גיי אריין אין א צימער, גיי אריין אין א ווינקל, ייקח פני לעצמו און גיב זיך א זאג אויס, און שפעטער רעד זיך אויס צום אייבערשטן אין דיין שפראך, און מ'וועט זען נפלאות. און מסיים דא, על כן אוהב ה' עדת עם קודש הנועדים לדבר ה', לשמוע קול המגילה ביום המועד הזה שיהיה פורים, אשר לעתיד לבוא כל ימי כל היום כל המועדים בטלים, ימי פורים לא נבטלים. צריכין אנו זאגט ער להזכיר זכותן של מרדכי ואסתר, כי יום תענית אסתר ויום פורים, תענית אסתר ויום פורים, די צוויי טעג, כיום תענית אסתר ויום פורים, הם ימים של רצון ואהבה, לכן טוב להתפלל ביום תענית אסתר ושומע תפילה יקל ורחום ורצון את תפילותינו אמן. מיט אמונה.